Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kita Keluarga Hasrullah. Pada video kali ini saya akan memperlihatkan sebuah kabel cas. Ini kalau kita lihat sudah mulai terkelupas-kelupas ya. Kalau dibiarkan seperti ini terus dia akan putus dan tidak bisa digunakan kembali. Oleh karena itu, saya punya solusi untuk mengatasi hal tersebut. Oke, caranya sangat simpel. Di sini sudah saya siapkan korek api, terus plastik bening. Nah, warna plastiknya ini bisa disesuaikan ya dengan kabel yang Anda punya. Kalau misalnya punya Anda warna hitam, ya usahakan pakai warna hitam juga, karena kebetulan nih kabel saya ini awalnya warna putih tapi sudah mulai kusam seperti ini, sudah mulai berubah warna ke kotor ya. Saya gunakan saja yang bening ya. Oke, kemudian ada gunting. Langsung saja caranya seperti apa. Pertama-tama saya akan gunting dulu nih plastiknya. Ya, guntingnya tidak perlu tidak perlu rapi-rapi banget. Yang penting apa yang kita harapkan sesuai lah ya. Saya gunting seadanya saja ya, seadanya dan secukupnya. Perkirakan saja ya, ini kebetulan panjangnya akan saya bungkus adalah dari sini ke sini, jadi kurang lebih panjangnya sudah seperti itu ya, seperti ini. Oke, ini terlalu, setelah saya gunting seperti ini saja ya, secukupnya. Oke, setelah itu saya akan lilitkan ke sini. Jadi saya akan lilitnya seperti ini. Saya akan tarik-tarik ya, saya mulai dari sini sampai ke sini. Tarik-tarik supaya dia agak kencang di kabelnya. Nah, seperti ini saya tarik-tarik. Oke, kalau sudah seperti ini, tinggal kita bakar sedikit-sedikit ya. Kalau mau mudah ya pakai lilin saja, lilin. Dia akan rapat. Oke, seperti ini hasilnya. Kelihatan rapi kan? Tidak ada lagi bekasnya. Oke, ini akan melindungi kabelnya supaya tidak putus. Oke, selamat mencoba, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.